Añára aiccí de haliya ziín gór furi gilói Rohingya kemfor mazé, e gór ín saibólla aiccí de. Onorá soón furiyóre hondilla sár hanna sár ói giyói. Manúic ókkol beca beci durót tarfal bisái di táikke de, onorá soón bála gorí. Beca beci gór ókkol furi giyói eçé. Eçé manúic bade kessú nái, beca beci manúic ókkol saitó aiccé gór fuijjé de ínoré. Onorá soón eçé góre gór fuijjé de endilla. Gas gusala furiyóre sár hanna sár ói giyói, onorá soón keliyar zoli giyói de. Onorá soón zeddúr dehá zar eddúr gór fura bade kessú nái. Ikká hoddúr fuijjé, beca beci no fure, ikká beca beci fuijjé, onorá soón. Midiya ókkole bidiyo gorédde. Beca beci gór ókkol furi giyói. 400, 500, 600 lóti gór fuijjé, hailla fura íbar mazé. Ehón afatoto telfal tákiyóre durót mazé táker, hala telfal tákiyóre durót mazé táker, onorá soón. Beca beci manúic ókkole saitó aiccé. Onorattún fura ín dekíyore hondilla lager comment gorí oboicco zanaiban. Ki ferecani lager né, kúci lager, hondilla lager, oboicco comment goríyore zanaiban. Ar video gorí share gorí diban fottek zone. WhatsApp or group ot endilla bibinno zagat mazé share gorí diban. Share goríyore oinno zagat foóñsai diban. Eçé gas gusala furi keliyar finish. Añára soón beca beci manúic ókkol saitó aiyér. Gór furi giyói de ínoré. 500, 600 lóti, 700 lóti fuijjé en hoór. Mosjid ókkol furi giyói endilla. Mosjid, gusolhána, letrin, CIC r ofis ekkán tó mui lagil, kintu CIC r ofis yián no fure. Onorá soón gas ókkol furiyóre hondilla wá wá ói táikke. Hailla ziyán tún lagil e zagagánot. Assalamu alaikum. One eçé kiyólla aiccó de? Hoón anik fuijjé fán lager eçé gór? 1000. Ói beca beci gór fuijjé hoór ene. Ene ar ki ki fuijjé gór bade? Gór bade manúic moijjé, manúic fuijjé de ekzon, ar fuain fuijjé de tinzon. Ar keliyar mori giyé endilla fañszon. Te gór bade ar oinno endilla góror na jinis fuijjé de asé na? Oinno jinis fuijjé de, mane oinno bibinno dóronor jinis luksan óiye endilla ar ki. Aró bout, mane no fure de endilla gór bibinno dóronor bout, aró bout endilla luksan óiye de asé. Onorar ki no furi giyé niki gór? Añárar ki no fure, añárar ki hoddúr dure dikke, añárar ki manúic hoddúr rakilam, tola tola loi rakilam. Accá, thík asé. Onorá soón fuijjé de iín, e bái íbar gór no fure, íba saitó aiccé de, kintu bout durottún saitó aiccé, beca beci manúic ókkol saitó aiyér ehón.